Бон ӕмӕ уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Абон нӕ ныхас сты уалдзыгон быдырон куыстытӕ. Зӕхкусджытӕн ахсджиаг рӕстӕг ралӕууыд, фӕлӕ цӕмӕй алцыдӕр ӕнӕкъуылымпыйӕ ацӕуа, уый тыххӕй техникӕйӕ хъуамӕ ифтонг уой. Эксперттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕстаг 4 азмӕ уӕрӕсейаг хъӕууонхӕдзарадон техникӕ фӕзынаргъдӕр 80%. Фӕсарӕйнаг та 2 хатты. Ахӕм ӕргътӕй ӕнӕпаддзахадон ӕххуысӕй алкӕй бон нӕу ног кусӕнгӕрзтӕ балхӕнын. Ацы бонмӕ техникон субсидиты 15% паддзахад ӕхгӕны ӕрмӕстдӕр Уӕрӕсейы ног зӕххытӕ ӕмӕ дард хурыскӕсӕны. Фӕлӕ паддзахадон думӕйы депутатты фӕндмӕ гӕсгӕ ахӕм фӕтк ныффидар кӕнын хъӕуы иннӕ регионты дӕр. Цалынмӕ уынаффӕ царды рацӕуа, уӕдмӕ та уал зӕхкусджытӕ пайда кӕнынц алы бӕзгӕ бонӕй ӕмӕ архайынц тауын куыстытӕ бакӕныныл. Ӕвдисӕн уыдыстӕм Кировы районы Змейкӕйы быдырты цы хъазуатон фӕллой кӕнынц, уымӕн. Ӕлборты Алиса радзурдзӕн иу хӕдзарады тыххӕй. Кировы районы хӕдзарады густӕй техникӕйы уынӕр дардмӕ хъуысы. Ам быдырты иу хаймӕ хӕссынц химион буаргъӕдтӕ, уыцы рӕстӕг тауынц нартхор дӕр. Хӕдзарад уалдзыгон быдырон куыстытӕм рагацау бацӕттӕ кодта. Мыггаг ӕмӕ ӕмбӕлгӕ хъацӕнтӕй сты ифтонг. Уымӕ гӕсгӕ фӕстиат ницӕмӕй кӕнынц. Уӕдӕ сын боныхъӕд дӕр тынг ахъаз у. Райдыдтам тауын нартхор, мӕн тауинаги 1200 гектары. Хъавӕм 10 бонмӕ фӕуын уыцы куыст. Райсомӕй раджы быдыртӕм рацӕуынц механизатортӕ ӕмӕ агрономтӕ. Иуылдӕр иумӕ архайынц, цӕмӕй фӕззӕджы хъӕздыг тыллӕг сисой, ууыл. Ныртӕккӕ уал цӕттӕ кӕнынц фӕзыгӕндтӕ, хӕссынц сӕм хъацӕнтӕ. Куыстытӕ цӕуынц пъланмӕ гӕсгӕ. 200 гектары нын силосӕн цӕттӕ у. Мӕ цӕттӕ кӕнӕм фосӕн хӕринаг. Зымӕг сӕ цӕмӕй дардзыстӕм, уымӕн. Иу хъуыддаг у тыллӕг ӕрзайын кӕнын, иннӕ та йӕ бафснайын. Уымӕн тынг ӕххуыс у нырыккон техникӕ. Йӕ фӕрцы быдырты фӕллой кӕнын ӕнцондӕр вӕййы, ӕмӕ куыстытӕ фӕвӕййынц рагагъоммӕ. Фидӕны цы ӕмӕ куыд уыдзӕн, уый зын зӕгъӕн у. Фӕлӕ хӕдзарады кусджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц хъӕздыг тыллӕг сисыныл. Фыццаг бӕрӕггӕнӕнтӕ раиртасдзысты сӕрды кӕрон, ӕмӕ уӕд зӕгъӕн уыдзӕн, сӕ фӕллой цас бӕркадджын рауад, уый. Ӕлборты Алисӕ, Сугъараты Сӕрмӕт, Къомайты Сослан, сӕрмагондӕй программӕ «Хӕдзарадонӕн». Нӕ уацхӕссӕг ӕрмӕст иу хӕдзарад бабӕрӕг кодта, фӕлӕ уалдзыгон быдырон куыстытӕ ӕгас Кировы районы куыд цӕуынц, уый тыххӕй нын радзурдзӕн районы сӕйраг агроном Бедойты Феликс. Феликс, дӕ бон хорз, афтӕ фӕзӕгъынц, уалдзыгон бон афӕдз дары, ӕмӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй сымахӕн дӕр ныртӕккӕ райдыдтой уӕ ахсджиагдӕр бонтӕ. Афтӕ зӕгъӕн ис? Ӕнӕмӕнг, ныртӕккӕ Кировы районы зӕхкусджытӕ сӕ тӕккӕ ахсджиагдӕр бонмӕ бахӕццӕ сты, мӕнӕ уалдзыгон куыстытӕ райдыдтой. Мах нӕ зӕххытӕ цӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ тауӕм нартхор. 13 000 гектары нын и тауинаг, ӕмӕ сӕ афойнадыл куы нӕ байтауӕм, уӕд фӕззӕджы урожай дӕр къаддӕр уыдзӕнимӕ. Уыдон ӕрмӕст уалдзӕггӕндтӕ сты? Уалдзӕгӕттӕ, фӕззыгӕттӕ нын тыдысты, уыдон 2000 гектарӕй уӕлдӕр, уыдон дӕр тӕккӕ нӕ бон уымӕ фенӕм. Дзӕбӕх состояние стыр тӕккӕ бакуыстам, сӕ хъацӕнтӕ сӕм бахастой лӕппутӕ, уӕдӕ сӕ ныртӕккӕ мӕнӕ кӕрдӕгы ныхмӕ дӕр кусынц, зӕрдӕ сӕм не хсайы, нӕ зӕрдӕ дарӕм, дзӕбӕх урожай дзы кӕй уыдзӕни зымӕгӕттӕй, уый. Мӕнӕ ӕртӕккӕ та, куыд уыныс, афтӕмӕй уалдзыгон куыстытӕ райдыдтам. 13 000 гектар иу хатт мӕ зӕгъын нын тауинаг и, ӕмӕ уал дзы абоны боны онг 2000 ӕмӕ рдӕг байтыдтам. Архайынц лӕппутӕ, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ байтауӕм нӕ нартхоры хабӕрттӕ, уый бакӕнӕм. Кӕй архайынц, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсты, ӕвӕццӕгӕн, хъусынц уынӕр, ома тракторты уынӕр быдыры куы фӕзӕлы, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕуӕн ӕхсызгон у. Ӕнӕмӕнг ӕхсызгон у 50 летӕй фылдӕр ацы куыстытӕ кӕнын ӕмӕ лӕг ӕнкъарддӕр фӕкӕны, уалдзыгон куыстытӕ цалынмӕ райдайынц, уӕдмӕ, зӕгъгӕ, тагъддӕр ма куы райдаиккой мӕ быдырмӕ куы ацӕуиккой адӕм, куыддӕр ӕхсызгон вӕййы адӕймагӕн. Цъӕх хонынц мӕнӕ уӕхӕдӕг ӕй уынут, мӕ зӕрдӕ райы. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм зӕрдӕахастимӕ куы байтауай, уӕд тыллӕг дӕр хъӕздыгдӕр уыдзӕнис. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг, ӕвӕццӕгӕн. Хуыцауӕй разы бонтӕ дӕр сӕ хорз бонтӕ кӕнынц, кусын сӕ уадзы. Кӕддӕртӕ-иу уарынты йеддӕмӕ сӕ хъыгдӕрдта ӕмӕ-иу рӕгмӕ сӕ куыстытӕ бакодтой ӕмӕ-иу сӕ зӕрдӕ нӕ ради, фӕлӕ ӕртӕккӕ Хуыцауӕй разы дзӕбӕх цӕуы куыст. Иу хъуыддаг у боны ахаст, иннӕ та, цӕмӕй ифтонг уа техникӕйӕ, хъӕугӕ ӕрмӕджытӕй, хъацӕнтӕй, уыдонӕй куыд Раст зӕгъыс, нӕ уыдонӕй ницы рауайдзӕни, мӕлӕ уыцы хабӕрттӕ мах рагацау бацӕттӕ кодтам, лӕппутӕ иууылдӕр цы сӕ хъуыды ӕрцӕттӕ кодтой, цӕмӕй къуылымпы ма уа, ӕмӕ сӕ куыстытӕ рӕвдз ацӕуой, уый тыххӕй мӕ мыггаджы хабар дӕр бакодтой, удобренийы куыст дӕр бакодтой, сӕ техникӕ бацалцӕг кодтой. Так что уый тыххӕй къуылымпы нӕ ницы йед кӕны ныртӕккӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ис, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр фарстатӕ, кӕдонмӕ хъӕуы ркӕсын. Ӕнӕмӕнг уыдонӕй куыннӕ сӕм иркӕсын сӕ хъӕуы, конечно, бынтон афтӕ. Мӕнӕ алы хатт дӕр ӕй дзурӕм, фӕлӕ зынаргъӕй зынаргъдӕр кӕны алцыдӕр, мыггагӕй дӕр, удобрение дӕр, алцыдӕр зынаргъ кӕны мӕ уыдонмӕ бӕргӕ каст куы уаид мӕ гыццыл зӕхкусӕгӕн дӕр йӕ зӕрдӕ куы раид ӕндӕр кусмӕ, кусмӕ, стӕй уӕд фӕззӕджы бинонты дарын хъӕуы. Зӕхкусӕгӕн йӕ куыст канд йӕхи фӕллойӕ аразгӕ нӕу, фӕлӕ ма боны ахастӕй ныртӕккӕ тасдзинад вӕййы, цалынмӕ бӕркад сисат, уӕдмӕ цӕмӕй ӕрдзон фыдбылызтӕ ма рцӕуой. Уый тыххӕй та ма вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ хъӕуы фӕдзӕхсын. Йе рфӕдзӕхстады хъуыддаг куыд цӕуы Кировы районы, мӕнмӕ гӕсгӕ, се ппӕт райгонд нӕ вӕййынц ӕмӕ разыгонд, растдӕр зӕгъгӕй та, уымӕн та ис иу аххосаг, ома бӕрзонд кӕй у йӕ аргъ, фӕдзӕхстады аргъ. Махӕй кӕнгӕ куы уаид, фӕлӕ уыцы компанитӕ ахӕм ӕргътӕ сывӕрдтой мӕ мӕгуыр зӕхкусӕгӕн, куы не скӕнай, уӕддӕр фесафдзынӕ дӕ урожай куы нӕ райсай, уӕд дӕ уӕдӕ йӕ куы скӕнай, уӕд та зынаргъ у мӕ сӕ хӕуи къуылымпы кӕны. Ӕндӕр ӕрӕмбырд кодтам зӕхкусджыты мӕ уыцы компанийӕ дӕр ссыдысты, кӕцы страховкӕ кӕны зӕххытӕ, цӕмӕй йӕ хурӕй, йӕ къӕвда, ихӕй истӕм, цӕмӕй сӕ бахъахъхъӕной, уый тыххӕй. Фӕлӕ сӕ ӕрмӕстдӕр хӕуи къуылымпы кӕны мӕ зынаргъ кӕй у, уыцы страховкӕ хӕуи ӕндӕр нӕуи. Фӕнды сӕ алкӕй дӕр бӕргӕ баныхас кӕной семӕ мӕ сӕ хъахъхъӕной, фӕлӕ сын цы кӕнӕм? Ома ам барвӕндонӕй фӕнды дӕ бафӕдзӕхсӕм, Хуыцаумӕ кув, цӕмӕй кӕнӕ та Хуыцаумӕ кув, мӕ дӕлих ма рацӕуа, мацы фыдбылыз дыл ӕрцӕуа. Рдӕбон загътай, 13 000 гектары ом ис тауинаг нӕ. Ер цавӕр культуртӕм ӕздахут уе ргом? 13 000 гектары ӕрмӕстдӕр надхор зӕгъӕн. Науи та нын ис 15 000 ӕрдӕг гектар тауинаг. Уыдонӕй 2000 гектар, уже загътон, фӕззыгӕттӕ тынд сты. Иннӕтӕ мах таудзыстӕм ӕртӕккӕ хсынӕн дӕр 50 гектар тауӕм. Уым ма ӕндӕр хабӕрттӕ, соятӕ, овӕстӕ, гыццыл цыдӕртӕ-цыдӕртӕ ма иууыл иумӕ нӕм 15 000 ӕрдӕг гектары и. Афтӕ уай, 13 000 гектары нартхор таут, уый азӕй-азмӕ афтӕ вӕййы? Ӕви? Азӕй-азмӕ фарон нӕм зымӕгӕттӕ уыди фылдӕр, 3000 гектармӕ ӕрдӕг. Ацы аз сӕ гыццыл фӕкъаддӕр кодтой. Ма уӕд афтӕ нӕ уайы, афтӕ бирӕ нартхор куы тауӕм, уӕд зӕхх мӕгуыр кӕны, ома севооборот ын хъӕуы. Бамбӕрстон дӕ, уый ӕнӕмӕнг хъӕуы севооборот ӕмӕ архайынц, фарон сын зымӕгӕттӕ кӕм уыди, ӕртӕккӕ нартхор уым тауынц. Афтӕ сӕ куыддӕртӕ ивынц, ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, 100% нӕ уайы, цӕмӕй йӕ аивай, фӕлӕ уӕддӕр архайынц, цӕмӕй севооборот дӕр кӕной, уый тыххӕй. Техникӕй та куыд ифтонг стут? Техникӕ йӕ хъуаг не стӕм, комбайнтӕ дӕр нӕм ис, уӕдӕ нӕм трактортӕ дӕр, уыдонӕй хъуаг ничи, ахӕм хъаст ничи кӕны. Ӕмӕ уӕм кусджытӕ фаг кӕны? Кусджытӕ дӕр фаг кӕны, хъӕуы лӕппутӕ бирӕ, мӕнӕ фидгӕ дӕр сӕ хорз кӕнынц, афтӕ нӕ зӕгъын, сӕ зӕрдӕ райы сӕ куыстӕй. Хотя сезонный куыст у, фӕлӕ уӕддӕр рацӕуынц мӕ гыццыл цыдӕртӕ бакусынц сӕхицӕн, цӕмӕй ма Фӕсивӕд цӕуы? Цӕуынц, цӕуынц, цӕуынц. Кировы районы ис Елхоты, растдӕр зӕгъгӕйӕ, сӕрмагонд ахуыргӕнӕндон, кӕм сывӕллӕтты рӕзгӕ фӕлтӕр ахуыр кӕнынц. Уырдыгӕй уӕм ӕрбацӕуы кусджытӕ? Ӕрбацӕуы, ӕрбацӕуы. Нӕмӕнг уым трактористтӕ дӕр ахуыр кӕнынц, уым бирӕ цыдӕр професситӕ имӕ дзы ӕрбацӕуынц. Бирӕ нӕ, фӕлӕ уӕддӕр ӕрбацӕуы. Мыггӕгты кой куы кӕнӕм, уӕд мыггӕгтӕ уӕрӕсейаг мыггӕгтӕ сты ӕви ма уӕм ис фӕсарӕйнӕгтӕ, кӕм сӕ самал кӕнут? Уӕрӕсейы дӕр нӕм бирӕ и, фӕлӕ фӕсарӕнтӕй дӕр дзы ис. Мӕнӕ цалынмӕ тауын нӕ райдыдтой, уӕдмӕ дыууӕ-ӕртӕ компанийы ӕрӕмбырд кодтой зӕхкусджыты ӕмӕ сын. Ӕвдыстой сӕ нартхор, куыд дӕтты, цы дӕтты, ахӕмтӕ ӕмӕ дзы уыдонимӕ дӕр баныхас кодтой бирӕтӕ, фӕлӕ в основном нӕхи уӕрӕсейаг мыггаг тауӕм. Кировы районы стыр ӕргом здӕхт цӕуы дыргъдӕттӕм дӕр, цӕхӕрадӕттӕм. Дыргъдӕттӕ азӕй-азӕй фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, ӕртӕккӕ нын уже сты 1300 гектары. Фарон та нӕм 1150 гектары уыди. Азӕй-азӕй фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, ног садтӕ садзынц. Зӕхкусджытӕ сӕхӕдӕг чи 10 гектары тауы, чи бӕлас садзы, чи фылдӕр, афтӕ. Фылдӕрӕй-фылдӕрмӕ афӕдзӕй Ӕрфароны ацы аз ма баргӕйӕ 200 гектары фӕфылдӕр сты нӕ цадтӕ. Иу хъуыддаг у фӕллой кӕнын, иннӕ та ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, ома ӕрдз дӕ куы нӕ хъыгдара, нӕ? Ӕмӕ иу хъуыддаг у ӕрдз тыхджын уарынтӕ куы радта, ӕмӕ уӕд сӕфы кӕнӕ дымгӕйӕ ӕрхуыссы нартхор алы цаутӕвӕй. Фӕлӕ ма ис афтӕ дӕр, ӕмӕ хур тынг фӕкӕсы, Кировы район та хурдзаст район у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ам ахсджиаг у дондзӕуӕнтӕ, мелиорацион хабӕрттӕ, уыдон куыд конд цӕуынц районы? Дондзӕвӕнтӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ Бегустӕ сӕвӕрдтой сӕхицӕн, стӕй ма ноджы Фидаратӕ иу Казик, зӕгъгӕ, уый дӕр фрегаттӕ, кӕцытӕ зӕхх сӕ любой рӕстӕджы дӕр дӕ дон хъуаг нӕ уадзын, афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ дон нӕм постоянно дӕр ис, уымӕн ӕмӕ нӕ оросительный системӕ кусынц ӕмӕ основной канал чи у, уый дарын цӕттӕйӕ, рӕвдзӕй, любой арендатор дӕр йемӕ семӕ бадзырд кӕны ӕмӕ йын дон бадӕтдзысты, цафон дӕ хъӕуы, цафон каналтӕ дзы цӕуы, межхозяйственный каналты йеддӕмӕ тынг хур куы уа, уӕд сӕ бон уымӕ поливать кӕной. Ӕрдӕбон загътай, ӕз кусын фӕндзай азы хъӕууон хӕдзарады, ӕмӕ уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ дӕ куыст бирӕ уарзыс, ӕвӕццӕгӕн. Цӕмӕн ӕй уарзыс? Гыццылӕй мӕ шоферӕй фӕкуыста мӕ фыд цӕрӕнбонты мӕ мӕ быдырмӕ раласта ӕмӕ мӕнӕу мӕнӕу куы карстой, уӕд мӕ мӕм хорз фӕкаст, уӕд ӕмӕ мӕ куыддӕр армийӕ ссыдтӕн, афтӕ хъӕууонхӕдзарадон институт фӕдӕн, мӕ уӕдӕй мӕ афтӕ баззадтӕн. Мӕ зӕххы куыст бирӕ йӕ уарзын, уымӕн мӕ хъӕуы цӕрын, ӕвӕццӕгӕн, мӕ зӕрдӕмӕ дзӕбӕх цӕуын ӕй зонын йӕ цӕмӕн. Фӕлӕ зӕхх бирӕ уарзын ӕз. Бузныг дын. Мӕнмӕ гӕсгӕ та Ӕлборты Алисӕ ногӕй цӕттӕ у йӕ радон афӕлгӕстмӕ ацы хатт та цавӕр цымыдисаг цауты тыххӕй радзурдзӕн цымӕ? Табуафси, Алисӕ, хъусӕм дӕм. Бузныг, Лада. Адӕймаг амондджын вӕййы хорз хӕлар ын куы разыны, уӕд. Ахӕм фидар ахастытӕ фенцайынц ӕнувыддзинад, ӕууӕнк ӕмӕ зӕрдиаг ӕнкъарӕнтыл. Фӕлӕ ахӕм миниуджытӕ ӕрмӕст адӕймагмӕ нӕ разынынц. Хаттӕй-хатт сӕ фенӕн вӕййы ӕнхъӕл кӕмӕн нӕ уай, ахӕм дӕнцӕджытӕ. Ӕмӕ уын ахӕм ӕрдзон фӕзындты тыххӕй радзурдзынӕн ӕз дӕр. Карк Сэмми ӕмӕ йӕ хицау Дэйв базонгӕ сты 2 азы размӕ. Уӕд Сэмми нырма гыццыл сидзӕр цъиу уыд. Дэйв ын фӕтӕригъӕд кодта ӕмӕ йӕм хи сывӕллонау зилын райдыдта. Сэммийӕн кӕд карчы зӕрдӕ ис, кӕд ын фыды мур йеддӕмӕ ницы у, уӕддӕр Дэйвы узӕлдмӕ фӕкъӕпп кодта ӕмӕ басаст. Маргъ йӕ хицауыл афтӕ ӕнувыд си ӕмӕ суанг тезгъо кӕнынмӕ дӕр йемӕ цӕуы. Карчы бӕрзонд ӕм нӕй, зӕгъгӕ. Дэйв ныр нымайы ӕфхӕрын ныхасыл йӕ бумулиджы хӕларӕн. Уӕдӕ ацы гыццыл чызджы бинонтӕм та уыд хи фермӕ. Уымӕ гӕсгӕ хӕдзарон мӕргътимӕ зонгӕ у йӕ сабибонтӕй. Чызг ӕмӕ кӕрчытӕ ӕппынӕдзух вӕййынц иумӕ. Сывӕллон нырма хӕрз чысыл у, фӕлӕ мӕргътимӕ кӕрӕдзийы хорз бамбӕрстой, сты хӕлӕрттӕ, кӕд иу взагыл нӕ дзурынц, уӕддӕр. Бон куы рбацъӕх вӕййы, уӕд кӕрӕдзийы бацагурынц ӕмӕ сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитынц. Ацы карк та схъомыл музыкалон бинонты хсӕн. Классикон музыкӕ кӕй уарзы, уый бӕрӕг у. Куыддӕр йӕ хицау пианинӕйыл цӕгъдгӕ баййафы, афтӕ уайтагъд йӕ цуры февзӕры. Куы февзӕры, уӕд та ныссабыр вӕййы, музыкӕ йӕ уацары кӕй райсы, уымӕ гӕсгӕ. Чи зоны, йӕхи хъуыдыад пианинӕйы зӕлтимӕ сфидаудзӕн ӕви нӕ, ууыл фӕхъуыды кӕны. Уӕдӕ Елхоты кӕрчытӕн чи схӕлар, уыцы ирыстойнаг чызг дӕр зондзыстут. Йӕхи разӕй дӕр уыдоны ӕфсады алы райсом. Хъулон уарзтӕй кӕй уарзы, уыцы каркимӕ та бон-изӕрмӕ хъазы. Хорз хӕлӕртты дӕнцӕгӕн та ма уӕ цы хъӕуы? Бузныг, Алиса, дис та нӕ бафтыдтай, фӕлӕ ӕрцыдтӕ уын хӕрзбон зӕгъыны рӕстӕг ӕмӕ нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.